Çinê lewê panî. Nê, nê, ma winî nê. Ma vam, xim desta saya sûrî, ekewna xemik bûrî. Erdo sûro filhano, qaydimo jew rihano, rihan darîyê biskano, cayê biska cayê lewano. Binê biska cayê lewano. Ya. Ma zî vatî, ma zî vatî. Ey vatî. Ez nêzana, henî ez nêzana. Ê bînî hela jûna îda bîya xo vîrî hela. Wela mi vîrî. Yena to vîrî, yena. Vîrî. Nika bê xim xim çiçî vatê? Ana to zûna sergovend antê. Ha. To vat sergovend ancenê vanê a senî bî? Se vaza? Dayê, dayê qirlent, qirlent Tirkî yo, Zaza yo, qirlent. Çi zana qirlent, vanê qirlent. Ez basna werdêk a. Nika Zazay pêro tek jû deyr vatê? La, mi bolî vatê, mi bolî. Hela, hela vaj mesela. Mi bolî vatê, ez hinî nêzana. Ana ke sergovend antê vatê, a senî bî, to vatêne qerana bi ma sergovend antê vatê. Camêrdana? Camêrdan. Delîlo, delîlo seyran. Ha. Ha, ay vaj îşte. Ha. Delîlo, delîlo vat seyranê. Mala bavê zozanê, seyranê. Ey na mala bavê na kirdasî bî. Na kirdasî. Mi vatê, yanî sergovend vatê, antê. Ê bîna de ma vatê. Bîna de ma vatê. Mi vîrî yeno, yanî pêro mi kay kerd. Ma nû vas ma rê vazo, ma nû senî bîya veyve. He, tamam. Veyve ma rê bol weş o. He, tamam, he, baş. Serî bîya le vazana. He. Ti zana, zana. Ti istora barda yoksa normal? Ez kasir pay, pay. Pay barda? Jû cinî gird bî, jû werdî bî. He. Erd kas bi. A cinîya gird kewt bi qoldê min ê corî, cinîya werdî ci lingê de mi era kas bî. Ey verî ma. Ti de leyrî bîya, e? La ez winî kasir kerda berda. Peki çiqas qalin da to rê? Qalin mi rê 700 dê. He. 700 dê, ê zî nêsa bidê, nîme da, nîme mend. Eynî ez qalin ma. Gayê mangayê dê, pêrê mi zî rot û pa zewzîya. He. He, xo rê zewzîya. He. De hîrê serrî ez winî menda, yanî sanê mi zek est se. He. Vistewrey mi zî cinîyê vistrûya nayî, mi xala kewriste. He. Va vaz ya qelinê mi ya veyve ra mi bide. He. Pêrê mi zî va ke va ez xo rê rakewtbîya, mi dolabê sîyerdi sewa verê, xo rê rakewtbîya. He. Maya mi ê zî sîbî key dedê mi. He. A, pêrê mi zî vatib ke ey qe qelin eka çin o, çim hal mi keynaya xo dê, ez wexta qelinê to dana. Ey zewbî veyver zî eneka bida zî ti nêwetana veyver berê. He. De ey zî vatib, senî, a zî ameybî ci rê winî vatib, vistewrê mi zî vatib, senî nêwetana, wa veyvera mi bido ke senî ez nêwetana, kê ra nêwetana bero. He. A, vistewrey mi silo, vano to wina vato? E, vano mi vato, vato, vano bid veyvera mi, ez veyvera xo bero. Mi hendî şew serê mi giroto. He. Ê vanê werz, vanê zew zewzêno, way nêkewo zifqarî, vana ma sim veyve. Ez zî werista hema mi rê ki vati veyve û bes o. He. Werista mi dest û rî xo sit û mi çî, la mi dî zerre bîyo pirr îsan. He. Mi dî xala kew va, va xînte, xînte, va ê to kenê veyvenê o. He. Mi lengî çînay pede û xo sercêr kerd. Şewa tarîya mi xo pecîna, ez serd, ez sercêr kerd. Pîyê nay pey ra kewt mi dim. He. Ama ez çemana cor tepista. Ez kasêr kerda arda. Ayna vistewra mi kulikê xo hewada na mi sere, postalê xo poçikinî. Kulikê ci weş pak bin. Boya ariqî ci ra amê. He. Peki to nê Xal Osmanî ra to hes nêkardê mo? Ey, mi verêna nêzanay, ma rê pêrê to tikê day, pêrê to tikê day to. Ti şermaye ya coka? E, o. He. Ewna bes û hîrê serrî bî, qeçek bî. Ha, o zî ti nêvana şîyo key dedê xo, şîyo kuçey. He. Nê, o zî çinî yo. De ma ê Deshîrî vana. He. Hele Osman vana, cinîya ci vana, hele no key Îsmet qerbelixî esto su. No yeno Merwan xo keno war yeno. He. Vanê ma ti zewznayê, xebera to cinî arde. He. A, wexta no zî remeno sino. O zî remeno. O zî remeno. He. A, fina sinê ey. Qa o zî werdêk bîyo? He, o zî werde. Sinê ey zî tepsenê gênê. Veyvî, yanî ma gencey de xo ra xeyr nêdî. Ez to rê vaz. Bonî ke kimisi weş dol veyve keno, pîya geçim nêkenê, jobînû terîyenê. Ama şima remayê, kuça ra şima ardê nayê pîya, şima gayet weş heyat ramito, hendayê qeçekî. Ya ondan sonra heyat weş şima ramito. Ya Xal Osmanî kardê mi jî bizewjno. Ey Çermik buyur, xo ra ey zewjna. Yo, nêbi îşte, nasîb nêbi. Xal Osmanî mi ra jî rehmetî bol hes kardê ya. Hakikaten. Eya wexta ti nêgirotê, ti xo rê bigirotê. Ha. Esma de wina pîya ravîyarnaya. Bo sî sorog merde kerd, fina amî, fina sîya vanê, ardna zew girot, vanê ey zî îflas kerd. Tim yanî nêbîyo. La Allay kerd ez nêgirto, mi jî îflas kerdo. Vata enda ay ra yo. Mi pêrna ra vêşî îflas kerdo. Ya. Leyla ma zî teng ante, ma komir vet, ma sapûney vetî, ma destey zengena vetî, ma çizay kar nêverday ke. Qeç xo pêro kerdî girdî day wendiş. Sek. Ma teng ant ma va qeçê ma hera kewe. Peki, verî na ungure pere kardê. Nawa nika na ungure çira nika pere nêkena? Ma nêzan. Verî wextê ma kesî ungure nêroto. Ey, verî kardê pas. Nêroto. Kesî încîle, tava, çiçî bi xo rê kerdê, xo rê werdê. Ama çi yo? O çax vêşî şeker, çay çinê bî? Şeker, çay vêşî çinê bî? Şeker çinê bi. Tatlı. Çay çinê bî, şîrane, tatlı matlı, baklava çinê bî? Nê, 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 nê. Rib bi, pastêx bi, kesna bî, iskiz bî, încîl bî. Gozî? Gozî bî. Gozî şiktê pastêxa werdê. Gozî senî bi? O verdê roy ra girotê kerdê meskan. He. Meskî nêza çiçî bî. He. Kerdê meskan, wina camêrdê zey to ardê çarnayê, to xo rê 2 kîloy kankilî bîya. He, he. Kankilê bîtimî. Tamam. To 2 kîloy mehlûz dayê. He. Mehlûz ha, peme û bê peme îşte çigî. He. Ha, dayê ma 2 kîloy girotê, 2 kîloy dendikî xeylê zaman sîyê. Pey încîlana xo rê werdê. Şima mehlûz, mehlûz a goza rê vanê mehlûz? Yoksa mehlûz ma pemî rê vanê. Peme xisik ardê. Ha, kardê. Ma erdî ci ra vetê. Peme çinê, xisik ma vetê. He. Berdê paloka. Tamam. Pemîşte ardê da dewardê xo. O çigîte ci. Tamam. Ma vat pemîşte. Tamam. A, o mehlûzê xo ma ardê rotê xo rê kerê desek desek ardê. He, ey rê vatê peme antê se, çigît antê, namê ci bîyê mehlûz. E, mehlûz o. Peki ê gozî kardê pastêxê mi werdê. Heh, îşte o çax kancû deyrî vatê? O çax deyrî nêkardê pastêx, gozê ona werdê, ha? Ha, ho, ha, ho. Ê, sen kî nêvatê? Dêrî ma kerdê, asiqî ameyê, o kero Mehmûdê Genca bi, ma vatê, ti bêrê ma rê emso dêrî bikerê. He. Ma rê dêrî kerdê. Dêrî kerdê. He. Ê dêrî to aqil nînî anne, neka ma rê vazo. Gireynayê. Çiçî? Çay, çay. Çay verî tawa zî girêdayê? Ma şîyê Harîg ra, şîyê, tay perro pergird bi. He. Winî sert bi. Ardê, o nêza gireynayê, se kerdê. He. Destê do vatê na çay a. O girotê kerdê wişke, îşte o kerdê çay. Rozê meymanê to amey ane, ti sîya embiryanan ra to şeker girot, senî bi, hele ya bêrê vaze. Şeker mi 10 qeley deyn kerd. He. Mi deyn kerd, meymanê ma zî ma qarşîya ban Dedramoy ser o. Fatma vana îlla çay ero verî bûre. La Fatma, her vinde, vinde wa meymanî bûrê. Ê do îlla di qeley tey verdê, eyb o. Vana nê la mi viştîna, viştîna. Keyneka to ha? Keyneka min a. Mi ber zalon fekê ci girot. Vana îlla verî ti do çay mi rê dekir. Ay qeçek bî tabî? Hewna qeçek bî. Verî çinê bî, teva çinê bi. Pêrsaney, feqîrey. Qehwe bol bi, çay çinê bi. Qehwe bi ha? He, qehwe bol. Qizwanî bî? He? Qizwanî, qizwanî. Qiznawî, qiznawî. Ey, wela kesî o nêvirastê. Wextê ma kesî nêvirastê. Şima qe kes qiznawî nêşî? Qiznawî şîyê. He. Qehwê qiznawa şîyê, berdê rotê, berdê Sewreg rotê, sehbêye dayê, birxula dayê. Yanî en êşîya, ez di finî, hîrê finî ez veyv kerdî bî ez şî. Verî pekî no heywano, cenawar, Wehşî heywanî bî çinê bî, heşî, vergî? Bolî bî, bolî. He. He. Ma tene kaxitê erdan de dobisya herzare mîyan de virastê, bipawitê, zewmbî verda, razî pawitê, ameyê xoza, engûr werdê. Ane sima rozê sî balû arê de heş kewt to dim senî beleyî vaze. He, ez balûy nêsîya. Çiçî bû? Ma sîn benik, benik. Ma sîn benike. Ma embaz pêser kewtîm kerre de kafa vera. Vatê